langma no lama lama no langma obo haino mangpili gosawi phaikya chini camera o arsigat constituency by khobjak ramdoyal adc village ni sunasori kami bor moidan tei koilanpuro thanglai sok khlaima lama bisi kdukma ngui thangka tabukbo jaijor swnamui rijagya neta hinjangnai roknobo saka haste hapango bam thangoi rambo phaikya haifano jaijor swnamui rijagya obahaino saka amchaini lukurok aboni bagoi o sunasori kamini lukurok thanglaiso khlaimanja ngui tongkha jwngjalo klailaijak o kamio bebagoi thamchiba nukhung tongo o jaijorno snamui ridi hinei haste hapangni thanio kobo pungnarkha amchaini lukurok nainadi choyakarei chini mangpilio Simo sunasori ngano tamni jengjal tongone jengjal khai iko obono lama kaisa hamia ni bagi watai pantai hingkai tebo kelai kiti mia bo muya phanai bo kelai oro ngui thangka engkai tai mia batte khungsa phaikwa ekdom tulang simalia ngano ustad bonalia nikane dagalai se adaganai se unsuri phayo alama hamia ni bagi urugi khai to yaga yang agi ajani jugni tomono tonglai tongkhusu ahake thingloi laikhe u habung ka khaise gari makasai hinai engka o lama bojaga thang paibo hobo mo hungkai u tamnan yang thagur pasnai ka lama ekdom hamlia chini mo agirong ni tomono tongui ma tongso thagra de ani bu mungka Polanjit Deborma engno tai tam somosya tong sinoro mono nukjago bishirbag ga lamani tui gai ngo wiro karen rok ni bagai kahamkai subida rangya ko kita manka ngai bishirbag ngai sini lamani bagai no ya problem go mani rok tu khangkai double carrying rok ma khayo lama hamini gunoi gari rok lai meya abun bagai sin khub chin parani borok kosto kai choli lai tong ngano bo constituency khobjago ba sinimo Ramchandra Ghat ko ni andaro tongo edisi bule Ramchandra Ghat ni ngai tabung noro tam nayo on kono te sini sar kono mono koyo mane sinmo daki ke sinmo ngo lama no daki no kaham kai ngo salam dinan ni bagai asuno ang koyo khai to tabu office thana faimani parani no ngai all lama bahai ningla soitong bahai ta mudai khai na cost khlai lai soitong abo bridge rok bong ya kono box kalbar rok bong ya taitam khai na ba watai phuro rok tai bisi cost rong karan adi miya phuro hinmaya thangmaya jerai rok school thana osubida অনেক বছর ধরে চিন মলা মমুদিন চলি তং engka mo bojagan to bo lama pama bo pajago bo hangkai to sunasori para কিন্তু mo lama hangkai dolalia school gan abo sogoyo abo khas kolanpur to ampora pa mani hangkai yang ta gang thana hangkai abo kai borom moidan to kolanpur pw to angkhori chenaita aro hangkai to black top lama hangkai to kaham কিন্তু mo je ok saro chin mo sunasori ekdom অবস্থা hangya ngai oro rugi rok nge boba hekai rok rugi rok ba tam sai ga agi nuk ma hai ga bara gari hap maya gora hap maya aino main road jora ba lai matlango gari rok phaina soya ta na gari to phaisi me ta phaina soi pano ai je lama no gani ba apni condition no goi tongo i ko bus kango ba ko ba yor ba ko ba tai u yang go tongo duita ngai all aman ti rok ke borok go thai mar malaika saka chung onek borok no saka o ganen local neta rokno saka plus obo engineer of phainai phaiga plus sine o ramdoyal jipini secretary rok bo phai suya koi talang ka pungan hin chau gen tu mung krita ngata tawo jungjal te thage huta jungjal to mo thangno thage saiji male ba karon o jaga ke bo jodi protinidhi rok basa oi sanai si gere engke chung para to saino tongo jin je manchak chung to igo পঞ্চায়েত জরা ছাও তাইতাম খাইনা সামনো সাইনা বা লোকাল নেতা হিন তো বরক ন ছাও কিন্তু কোনো কাম